Sir, I'm a bit nervous about being here today. Still not real sure what I'm going to say. So bear with me, please, if I take up too much of your time. You see in this box is a ring for your oldest. She's my everything, and all that I know is it would be such a relief if I knew that we were on the same side. 'Cause very soon I'm hoping that I can marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry your princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile when she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. She's been here every step since the day that we met. I'm scared to death to think of what would happen if she ever left. So don't you ever worry about me ever treating her bad. I've got most of my past done so far. So bring on the better ones. And till death do us part, there's no doubt in my mind. It's time, I'm ready to start. I swear to you with all of my heart, I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry your princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. The first time I saw her, I swear I knew that I'd say I do. I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. Indah terasa di saat dia tumbuhkan benih cinta kita berdua, bersemi dalam naungannya. Indah terasa di saat dia satukan. Oh, oh, dua hati dalam tembali kasih sayang dan pengharapan. Indah pula di saat ini. esok nan ceria. Temani kasih sayang senantiasa untuk selamanya. Dalam hidup kita indah menyatu bersama kasih-Nya. Indah terasa di saat Dia satukan. Oh, oh, oh. Dua hati dalam temani kasih sayang dan pengharapan. Indah pula di saat ini, berdua melangkah menyambut esok nan ceria. Temani kasih sayang senantiasa untuk selamanya. Dalam hidup kita indah menyatu bersama kasih-Nya. Indah pula di saat ini, berdua melangkah menyambut esok nan ceria. Temani kasih sayang senantiasa untuk selamanya. Dalam hidup kita indah menyatu bersama kasih-Nya. Indah pula di saat ini, berdua melangkah menyambut esok nan ceria. Temani kasih sayang senantiasa untuk selamanya. Oh, dalam hidup kita indah menyatu bersama kasih-Nya. Nunga huboan be na parumaen ni siboru tinodo ni rohangku, boru ni raja, boru na mora, mora marroha. Parumaen naung leleng pinaimami, na gabe sirongkap ni tondingku, dongan marluga di sada solu, di ngolungolu. Angin sogot. Parumaen na gabe songon pangganti ni laho pature, laho paulihon ahu. Dongan saroha, sisada hata, di sada ngolu. Parumaen naung leleng pinaimami, na gabe sirongkap ni tondingku, dongan marluga di sada solu, di ngolungolu. Marpinompar jala gabe hami sogot. Parumaen na gabe songon pangganti ni laho pature, laho paulihon ahu. Dongan saroha, sisada hata, di sada ngolu. Dongan saroha, sisada hata, di sada ngolu. Holan i na pe, Budi. Salam, salam sehat. Salam sehat, salam sehat, salam sehat. Ah, ya. Ya, salam sehat, Mas Anom. Ya. Adi ya, par foto-foto. Prosesna tarsongon dia ma siulakononta di na laho borhat hita tu bagas joro ni Tuhanta. Pamoruon nami, raja i na dia. Na rohangku, dos ma rohanta. Songon dia do, tonggo na masa, na. Jadi, tarsongon on ma tulang raja bolon, molo dos rohanta. Ala on ro do hami tu bagas ni da tulang di na mangalap maen nami na gabe na parumaen nami. Di roha nami nian tulang, asa hutogu hami ma jo parumaen nami tu lambung nami ate. Oh, dung i pe dung sidung songon i, dung sidung i annon. Di rohangku, molo tung pe annon adong do ra sipatupaonmu, upaonmu do ra tulang. Ba, borumu. Disi pe annon, upaonmu ma borumu, marsipanganon hita. Naeng ma toguon nami parumaen nami tu jolo nami. Dung sae ditogu hami di jolo nami. Baru mangupa. Marsipanganon ma hita. Mangupa? Oh, mangupa. Mangupa. Tukar bunga. Tukar bunga ma na si, wah, acara untuk tukar bunga. Jadi tarsongon i ma, i ma boa-boa ni abangkon. Wah, nunga rade hamu asa ro hami. Jadi, ba, jolo hupa hami ma boru nami. Nah, baru ma annon marsipanganon, acara alaki marsipanganon ma hita. Diatur aha ma annon? Atur. Oke, maju dikit pengantin cowok. Oke, senyum, jangan kaku, tenang. Oke. Ambil, ambil toh. Ambil bunganya. Oke, lihat sini dong sekali dua-duanya. Oke, cakep. Oke. Oke, boleh masukin? Udah masukin, udah? Oke. Oke, sekarang salaman dong. Cipika cipiki. Cipika, iya. Pelukan, pelukan, pelukan. Oke, boleh cingkining, cingkining. Request, request. Request. Iya. Oke, tak. Oke. Sama, betul. Jadi, santabi, cabut, masuk juga. Jolo ni hatangku pe nunga hupatorang tu raja i, di na ro hami tu bagas ni hamu tulang nami, di na mangalap parumaen nami, asa rap mamudurhon hita tu bagas joro ni Tuhanta, di na laho manjalo pasu-pasu parbogason, alai andorang so taudurhon asa margogo hita, di roha nami marsipanganon ma hami, ala adong do hupatupa hami. Molo tung pe songon i raja nami, ndang pola hupatupa hami, ndang pola huparade hami tu jolo ni raja i, las ma roha ni raja i manganhon annon, molo didok hata ison, nasi bungkus. Molo tung tarsongon i pe, ganti ni na marsibuha-buha i, na sarapan ma hita raja nami, asa margogo hita mangulahon siulaonta. Tarsongon i ma, di hamu tulang, tulang nami. Jadi tarsongon i ma pandok ni raja na deak di hita, lumobi ma di hamu hula-hula nami. Molo jaman nuaeng didok hape na marsarapan. Ndang adong tangkas dibaen hamu na marpanggori. Pada saat on. I do ate. I do tulang. Songon i ma, boha ma. Jadi, i ma tutu di hamu raja pamoruon nami na deak. Di na masa ison, ba i ma tinuntun hami nang i. Ala hamu do mamboan, taringot di situasi dokkon hamu ba rap mamereng ma hita. Umalo nama hamu rap mamereng tempat on. Jadi, sibotingan na be ma hita. Baen hamu ma tangiang marsipanganon i. Hupuji, hupasangap hami ma Ho ale Tuhan na marhabangsa di banua ginjang, di na mamasu-masu, mangiring-iring langka nami, manogu tangan nami ale Tuhan, sian bagas nami ganup marsada-sada. Hipas do hami ale Tuhan, sahat tu bagas ni hula-hula nami di bagasan on ale Tuhan. Di bagasan las ni roha dohot tondi na mariaria. Hombar ma i ale Tuhan. Di na mangalap boruhonon nami ma ale Tuhan tu adopanMi di bagas joroMi ale Tuhan, hami ale Tuhan, na manjongjongi hami ganup maringanan on ale Tuhan, suang songon i ma nang di ganjang ni dalan sidadalan nami, Ho ma ale Tuhan na ro mangusehon pasu-pasuMi, asa dao ma ale Tuhan angka pangabat siabati ale Tuhan. Ya, Bu. Di sini boru mama dan calon hela kami, ya. Kami do dengke simundur-undur, Amang, asa mangundurhon hamu sian sonari on sahat tu joloan on. Biar kalian rumah tangga yang bagus, rumah tangga yang bahagia, seizin dengan Tuhan, yang takut akan Tuhan, dan cepat dapat momongan. Nah, gitu. Setelah, nah, ini udah. Ini, Amang, rupa keluarga dari Sitompul. Nah. Jadi, teman dulu sekali, ketiga kali dulu. Nah, inang kasih, inang tulang kasih, ini untuk rumah tangga yang bahagia dan rumah tangga yang untuk sampai saur matua. Nah, ada sebentar, Mama dulu. Nah, nggak usah lagi pegangkan ya, biar Mama ya. Boru Mama, boru kesayangan Mama, mulai hari ini, Inang, kau menjadi keluarga Nadeak. Mama sangat terharu, Inang. Tapi ini adalah hari kebahagiaan. Berbahagialah kau ya, Bang, Inang, ya, sama Amang Hela. Dan rumah tangga yang takut akan Tuhan, dan jadilah ibu yang bijak bagi keluarga Nadeak. Ini, hormat Amang, sitio-tio, tu joloan on, angka dalan dari dalananmuna, jala ganjang angka rejeki, panjang rejeki, dan murah rejeki, dan keluarga yang berbahagia selamanya. Sayangi anak nantulang, ya. Sayangi anak inang ini, ya. Karena nantulang sangat sayang sama boru nantulang. Ini anak Mami. Mulai hari ini, Mami tidak terlalu ikut campur untuk apa pun yang di dalam rumah tangga kalian. Tapi jadilah kau, Inang, ibu yang bijak untuk keluarga Nadeak dan keluarga Sitompul, Inang, ya. Ada situ. Bapak na ngasih sedikit untuk ngomong. Jo, Amang. Songon sadari on. Badia, hidup semati. Satu. Jangan lupakan orang tua. Jangan kali-kali makan. Hormati orang tua dan bapak, supaya ayah pun di depan. Boru, malo-malo au di keluarga tadi. Baik tu songon boru ni raja. Songon ma di angka keluarga di hita muna. Mangrupa ma inang. Yang siap, Bapak, siap. Di sebelah sini. Ya, di sebelah situ. Kalau depan pasang mata, dia nggak pakai. Oh, inilah amangnya dari anak muda, dari kampung, anak muda amangnya. Ini ingat anak muda datang dari kampung spesial nengok kalian. Berbahagialah kalian ya, Nak. Saling kasih mengasihi ya, Nak. Ya, Nak. Oh, ini cuma sekali aja, Mang, ya. Ini anak muda di Sinjingka ini. Datang jauh-jauh dari Batang Toru. Jangan sombong. Jangan sombong, saling kasih, Nak. Sebagai dokter undang, jangan di hati ya, Nak, ya. Karena kita keluarga miskin, Nang, ya. Ya, ingat itu, Nang, ya. Lalu pesan apa ya, Nang, ya? Ibu. Di sini ada, yang ini ada, ada yang, ya. Dia makin lama ini udah nih, jadi tulangmu juga. Ini udah dari dari Jakarta ya. Udah spesial datang dari Kupang karena harus saya lihat. Ya, katanya jadi keluarga yang baik ya, yang takut akan Tuhan dan yang keluarga yang saling percaya, selalu bahagia ya. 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 Cika juga. Ya udah ya, dia tuh udah datang jauh-jauh nih. Ya. Makanya jadi keluarga yang baik ya. Ya, ya. Udah senang banget lihat begini ya. Begitu jangan lupa sama keluarga semua, sama opung juga. Ya, ini juga dari opung juga ini ya. Dari opung juga. Sekali lagi dari opung. Ini. Dari opung, karena opung nggak bisa datang. Kemarin waktu datang nggak bisa karena sakit. Ya, ini dari opung ya. Siap ya. Jadi keluarga yang baik ya, takut akan Tuhan, saling percaya, ya, saling kasih. Iya. Ini air minum supaya giok pancarian. Iya. Adong dope, Pak. Lancar rezeki. Atau mamora. Belum dapat. Jadi atau dapat mamorannya, ya. Ya udah. Dia udah baik. Fotografer aja. Bijaksana. Fotografer langsung suspend. Saya dengan keluarga ya, saya ya. Sudah lah, dong. Satu miliar, harus sudah. Ya, Cika ya, ini dari orang lain. Adalah ibu rumah tangga yang bijaksana. Udah, nyala air sedikit, yuk. Biar dia lancar pencarian dia semua. Lancar semua ya, Bang, ya. Oke. Inang kasih, parbue na pir, asa pir ma tondi, pir parbue, jala pir ma sude hata pencarian. Horas ma hita, horas, horas, horas. Oh, dua. Oke. Kalian berdua aja ya? Iya. Langsung berdua, oke. Iya lah. Oke, pelan-pelan ya. Oke, sambil senyum dong, masa. Oke, boleh suap sedikit. Tahan dulu ya, tahan dulu sebentar ya. Tahan sebentar ya. Oke, good, boleh masuk sekali. Sekali lagi ya. Oke, good. Oke, boleh, boleh. Suap ya. Oke. Jadi kalau satu terus sudah pada dengar tadi, duluan kita kirain itu matangnya. Ya. Jadi asa borhat hita tu jolo ni Debata, di na mangulurhon boru nang anak ni huria i, manang boru nami, manang jolo parumaenmuna. Ale Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, gok hamauliateon ma jumolo disombahon rohanami tu adopanmu na badia i. Di sude denggan ni basam dohot asi ni roham, na tongtong na mangiring-iring ngolunami. I do tong na marpungu do hami di bagas nami on. I ma ale Tuhan, tangkas ma i ale Tuhan, laho simpul hami marsarapan songon bohal ni tuturnami. Marrumah tangga. Pos do rohanami asa anggiat ma rumah tangga nasida ojak sada songon na niuluan. Alani ale Tuhan, joloan ni panganami, iring-iring hami di parjolo. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Jesus Kristus. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong na sian Debata Ama, parsaoran ni Tondi Parbadia i ma na mandongani hita. Amen. Amen. Wanita pujaanku, malam ini akan kusampaikan hasrat suci kepadamu, Dewiku. Dengarkanlah kesungguhan ini. Aku ingin mempersuntingmu untuk yang pertama dan terakhir. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Dengarkanlah, wanita impianku, malam ini akan kusampaikan janji suci, satu untuk selamanya. Dengarkanlah kesungguhan ini. Aku ingin mempersuntingmu untuk yang pertama dan terakhir. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Akulah yang terbaik untukmu. tu bagas nami, sahat tu bagas bolon. Nangkin Tuhan, di acara i, mamulai, manghatehon di bagasan las ni roha antara ni manggunai, di Tuhan, bagas joromu, alai patupaon ni huriana, pasupasu parhobasan di anak dohot boru ni huriana. Tuhan, pasahaton nami Tuhan, asa tongtong ma heran di bagasan las ni roha, tau keluarga, na bahagia di sini, di bagasan Horas ma di hita saluhutna. Patupa ma acara ibadah pamasumasuon manang pabagason, ianakhon ni huriata, oroanna Doktor Jengga Maduma boru Sitompul. Antong taparade ma rohanta, martangiang na hoho ma hita di bagasan rohanta. Ale Tuhan Debata asi ma roham, sai jalo ma tangiang nami na pungu on. Amen. Tapuji Tuhanta sian Buku Ende 125 ayat 1 dohot 2. goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Dame ni Kristus i ma mangarajai di bagasan hamu, ai tusi do hamu dijou di bagasan sada daging. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon, diida Ho do dongannami on, Doktor Rianto Hulif Nadeak, dohot Doktor Ceika Maduma boru Sitompul, na marsangkap naeng marbagas, jala na ro do nasida mangido pasupasu. Antong sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite pangkaholongim. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Parbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon nasida i. Tangihon ma tangiangnami on, ala ni asi dohot holong ni roham. Amin. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Huria ni Tuhanta na marlas ni roha, secara khusus keluarga besar Nadeak, suang songon i keluarga besar Sitompul. Di naung taudurhon anak dohot boru ni huria i, laho manjalo pasupasu pardongansaripeon di ari sadari on. Alani i dipangkulingi hata ni Debata do hita di tongatonga ni las ni rohanta, laho sada di tangiangta tu adopan ni Debata, i ma na nienet sian hata ni Debata di 1 Korint 7 ayat 3. 1 Korintus pasal 7 ayat 3. Songon on ma didok disi. Diulahon baoa i ma na tama tu pargihutanan, laos songon i parompuan i tu hangoluan. Di bahasa Indonesia didok, hendaklah suami memenuhi kewajibannya terhadap istrinya. Demikian pula istri terhadap suaminya. Hendaklah suami memenuhi kewajibannya terhadap istrinya. Demikian pula istri terhadap suami. I ma sahat. Sude do hita jolma mamparsinta keluarga. Bahas do didok, dung ditompa Debata saluhutna, Dia menciptakan segalanya. Apa yang ada di tengah-tengah dunia ini. Kemudian Tuhan melihat seorang Adam yang sendiri tanpa pendamping. Alani i inisiatif ni Debata do patupahon, pasahathon, pangurupi na dumenggan tu si Adam. Ndada sangkap ni jolma. Debata do di tonga-tonga ni portibi. Alani i las do roha. Jadi kalian berdua juga harus berbahagia, karena rencana pernikahan itu adalah rencana Tuhan, dan rencana Tuhan tidak pernah rencana yang tidak baik. Pasti baik. Segala sesuatu yang direncanakan Tuhan itu pasti baik. Karena itu ketika ada persoalan, di situ kita perlu berintrospeksi. Apakah perjalanan pernikahan itu sudah bergeser dari rencana dan rancangan Tuhan? Begitu indah nats pagi ini untuk kalian berdua, ya. Disampaikan oleh Rasul Paulus, dikatakan di sana, hendaklah suami kewajibannya terhadap istrinya. Demikian pula istri terhadap suami. Kita lihat dari firman Tuhan ini yang kita dengar, bahwa di sini ada teologi keseimbangan. Bahwa tentang saling mengasihi, Tuhan menghaturkan supaya setiap manusia, suami dan istri, mengerti hak dan kewajibannya. Jadi, ndang martobang sada tangan, ya. Tidak bertepuk sebelah tangan, tapi harus bersama-sama, saling membangun, saling melengkapi. Hata ni Batak pe mandok, dos do nangkokna dohot tuak. Dos do nangkokna dohot tuak. Alai ringkot do tatapati dohot suami gabe istri, karena masing-masing mempunyai tugas bersama. Jadi saling membangun, saling melengkapi. Unang songon na nidok na ina, godang angka istilah, DKI, IST, aha do na i na ro kan? DKI, di bawah bendera. IST, istri takut ITS, istri takut suami. Alai anggo parsaripeon ni halak Kristen, tangkas do diaturhon Debata, di dia do rumahna, di dia do tempatna. Seorang suami harus mengasihi istri, bukan istri orang lain. Seorang suami harus penuh mengasihi istri yang sebenarnya Yesus sebagai teladan. Bagaimana Kristus mengasihi jemaat, demikianlah Dia memelihara umat untuk menunjukkan kasih-Nya yang besar untuk umat-Nya. Demikian juga tugas suami. Dia harus mengasihi istrinya, karena istrinya itu adalah pendamping, penolong yang sepadan, yang diambil dari tulang rusuk. Kristus yang mengasihi istrinya sebagaimana Kristus mengasihi jemaat-Nya. Sebagaimana dikatakan tadi, dos do nangkokna dohot tuakna. Tontu ndang holan suami na ringkot mangkaholongi pardiputana songon Kristus mangkaholongi huria. Apa tugas istri? Kepada suami yang sungguh-sungguh mengasihi istrinya, maka istri harus tunduk, taat, bukan karena terpaksa, bukan karena keotoriteran suami, tetapi karena takut akan Tuhan, sebagaimana jemaat takut kepada Kristus. Kepada mempelai laki-laki, Rianto Rulif Nadir. Berapa persen cintamu untuk calon istri, ya, masih calon istri? Berapa persen? 100, ya, tegas dia mengatakan. Kalau Dokter Ceka berapa persen? Ini udah ini kali, berdiskusi. Ya, 100% karena semangatnya, ya. 100%. Tapi Inang mau mengingatkan, ya. Kita mau menganalisa secara baik, ya. 100% itu semangatnya, dasarnya. Tapi Inang harapkan itu tidak turun, tapi harus bertumbuh. Karena itu yang bertumbuh itu yang selalu meningkat, tidak down, ya. Walaupun ada up down, up down dalam keluarga, itu pasti mendewasakan pernikahan sesuai dengan firman Tuhan. Karena itu ideal pernikahan itu adalah pernikahan yang bertumbuh melalui saling membangun dan saling melengkapi. Kalau orang tua bilang, orang yang menikah itu selalu belajar. Molo marhasohotan, tongtong do marsiajar. Ndang hea tamat marsikola. Ya, itu selalu belajar dan belajar. Karena logika pernikahan itu sangat jauh berbeda dengan logika matematika, ya kan? Apalagi menjadi seorang dokter dua-dua. Kalau satu tambah satu, ilmu matematikanya itu pasti satu. Kalau di firman Tuhan. Tapi kalau di matematika itu harus dua. Kalau tidak, tidak sama dengan. Tapi kalau firman Tuhan katakan satu tambah satu itu harus satu. Nanti itu kamu pelajari dalam pernikahan. Karena kamu akan menemukan kelebihan dan kekurangan masing-masing. Selamat menempuh hidup baru. Jangan lupa berbahagia. Karena berbahagia, di situ Tuhan memberkati keluarga saudara berdua. Tuhan memberkati. Amin. Kita berdoa. Ale Tuhan Debata Amanami di bagasan Tuhan Jesus Kristus, na tongtong mangkaholongi pardalanan ni ngolunami marhite asi ni roha. Mauliate ma Tuhan, di ari sadari on, 19 Maret 2022, di naung diudurhon anak dohot boru ni huriaM, laho manjalo pasupasu pardongan saripeon. I ma Doktor Rianto Khalif Nadia dohot boruanna Doktor Jengga Maduma boru Sitompul. Antong tu Ho do nasida manjalo pasupasu saripeon i sian di mula ni mulana. Alani i sai pasupasu ma anak dohot boru di keluarga na naeng sijaloon nasida sian nasida di bagasan holong ni roha na sian Ho. Asa holong ni roha na sian Ho i ma pasingkophon saluhut angka na masa di pardalanan ni ngolu nasida. Ho ma na gabe tiruan di amanami Doktor Rianto Khalif Nadia on, di na pasahathon pangkophopon di tongatonga ni huriaM i. Suang songon i manang nasida di tongatonga ni rumah tangga na naeng sijalo nasida sian Ho. Laos lehon hauduhon di inanami Doktor Jengga Maduma boru Sitompul. Asa tangkas ma nasida Tuhan marsiurupan, marsitumpahan, laho pajongjongkon pardongansaripeon di bagasan hataM na badia i. Pasupasu nasida di pardalanan ni parsaripeon i, asa aha pe na masa, mulak nasida tu hataM na badia i. Marsiajar nasida tu Ho, asa Ho ma na mangurupi nasida, asa gabe patamba keluarga na mangkabiari Ho, na mangkatindangkon holong ni roha dohot hataM na badia i. Laos hutangihon hami natuatua nasida, amanami Evangelis B. Nadia, suang songon i inang, nang keluarga Sitompul, inang boru Sitompul. Sai pasada nasida gabe tiruan sian ari sadari on, mardalan dohot denggan, naung hupungka hami marhite ulaon ibadah di tongatonga ni huriaM. Sai pasupasu cuaca, pardalan ni angka ulaon dohot acara, suang songon i angka ruhutruhut ni habatakonami, naung jumolo manjalo pasupasu sian Ho. Asi rohaM Tuhan, paibaru tongtong holong ni rohanami, asa sahat tu na sinirang ni hamatean. Asa dao ma Tuhan angka na panahan manjalo hasesaan ni dosa, asa badia hami ro tu adopanMu, jala talup hami hasahatan ni nasa pangidoannami, nang pasupasuM sipasahatonMu dope tu hami, angkup ni naung pinasahatMu tu hami. Di bagasan Kristus Jesus, mauliate ma rohanami.